Empuar nam ng hirap dun penapot ilitum APHLC a nomination neli nomination paper pas pemil non ke ilitum kam ke claim ke turok nang po at hemala ke kijut si aron kusi ilitum chini nang po ron kacedan inglong arat lapen Kilonjia Ohomia tum lapen adivasi tum an ihi dopet nang po lapen non dopet lo lapen ahi kaprek anatuke kecil tu la soaron non ini tum akai lapen along ri kecil raya pan la soaron cedan pemenang po pinipen ke lapen nilitum kipuji esondo non our side ended for Athemala Argent Election Commission of India pen Code of Conduct do's and don't ke claim nang ne walam dak itum panang pilo la solong number 1 a paragraph along ke top like announcement of new projects or program or concessions or financial grants in any form or promises thereof or laying of foundation stones etc which have the effect of influencing the voters in favor of the party in power is prohibited. Daki pula pohelo concession kipi namane nang tum kuan kipi nang ye 100 paru kipi nang ye do pokep anang pichot non pelakusan program lapen arni sihat ilitum a chief minister kaning je tekang ration card lapen ke urunodoi ke do atum an aphan ke asonson kipi pe joy pik po walam la he hui ke alang litum aron repen la election commission code of conduct kan sikaning jil la si la ke son ke jokta la ruling party etum paninjelong nang ni ap ruling party etum ninjelong le pusila dakipu akapre ka tum han pupe ba akapre ka tum nge tum ke sanction da un eda jikadi la po alang litum sanction un ke la si alang litum han la ke ningje long lik lake kusi lake illegal lo lake aron realam lo kusi dak paningje long nang ni non ningje warat jong si BJP tum ningje warat lo te ilitum khang dun vek nang po lapen number 4 bang dak putu no fresh sanctions for governmental schemes should be made review by political executive lake minister atum hai hui EMC, MSC, MLA, MP atum hai hoi. Lapen ke processing of beneficiary oriented schemes, even if ongoing, should be stopped till completion of elections. La processing election puge processing application puge hala application ka submit tang tu loan aphandame subsidy aphandame scheme aphandame project aphandame application ka submit tang atum a application ta non account and edit nangji la election tang te ticket usida ke top do la pen no fresh release of fund on welfare schemes and works should be made or contract for works awarded in any part of the state where election is in progress without prior permission of the commission. Fund ka release anta non kam ke claim tang contract atum kam ke claim tang contract work pini halai hui ansita lapen akimi a scheme apanta fund ka release abangke lake election tang de tike claim longli nang jite pudaga pudo commission la election commission a permission and back nang ji jong si Arjet upay we lagi claim back ng popular tante
la son ke dukok ti kia pot earthquake do hi mene la pen omon ke the do disaster ason chini un e aprang ben chini ne pin ben akisung son do hi mene po son hut ke pinangi tema seta la bang ke commission pen election commission pen a permission nang bekji. These include works under the Member of Parliament, Rajya Sabha members, Local Area Development Fund for MLAs, MLCs, Local Area Development Fund, MLC, kulote lake Member of Legislative Council, kulo non-dak ilitung ke MAC ason po, MAC, CMEM atung anta, hang a scheme ta non-peclaim long nang ne, lapen nitum son ng people son a scheme ng sanction po puke asap ta alang litum ning je long li power la son a power kido tu ka sanction a power kido tu non ilitum independent kitur ke hai helang atung ge laga power ave ilitum ge la ke la itum man ning je nang ni pupe seta alang litum power kido tu man ke la ke ning je long li ladak la hello ke to. However, if a work has actually started, that can continue. La kam ke claim bom abang ke dak ipugel. These works can start only after the completion of election process. La ke claim bom akam anta election tang det an si claim bom chot nang ji. Uye, la ke put. La si la so lama bang non itu masih EM atau manta lapen ke MLA lapen MP atau lapen ke minister chief minister tentang ningje berat itu son pape claim po son claim po la an ke la ke election ke cepe haji alang litum jak kong do pot non mat ke las election ke cepe haji aphan undue kapul maho undue opportunity alang litum ke en lo la ke lasi la ke undue opportunity mana ke long ledet nang ji opportunity ke long ledet nang ji our side alang litum la so our side ke en lo la ke chok che paning ye long nan ne kulita ke pu la hello la ben non ke ilitum election highway nang ji ilitum ron se ke dan la ke ka chelem kam kali aja ka tum ke election ke thur pan se ma tha chot election ke hai po arleng ke the che plan po pan se ma tha chot arleng ke the kali law ke MLA MP minister chief minister kado eta government servant lagi itong government servant mane sarkar aban lagi sarkar aban ilito non nilita sarkar public atum aban sige cheplang dunia pansi non election ki tour ko people lo aban athema public atum ke kado ko man ke delhi ki dam rake claim dam ji un la si ilitum ingvai lo nilipan na ingvai non pulo na ingvai lo te ni hide lo te alang litum ke claim kang tum na kam ankon not a department na ma kopia ministry long ma kon not a hospital long ma la anta nili claim pipet nan po laki la helo la pen claim pipet po la pen autonomous state ke long vek ya phan ke la ke claim vek po sik sidul ka pang tang vek ya phan ke la ke claim vek po lapen siksi dul aja kong kang botang pon amta ka chelong tu edi dia pan claim bank ko lapen ke lan chop takalilang di mahasao pan MLA number ka pe bat dia pan lapen MP ka prek hata ki pi dia pan yung claim bank ko lapen di mahasao long non pon charge si pedopok lo hada autonomous council ka leader lo haladak la pon charge aku ka pe war tu pi dia pan lapen ako autonomous council ke long to vek ya pan di mahasau ta la si hadak ta ni claim vek ko lapen eson alam ningduk apar ningduk alam aprang hutke number 3 di pu SD autonomous district constituency pu si pu autonomous alam thedo non ke la BJP ato autonomous alam the bang warchor lo non ke autonomous ka leader lo itum general hub plain district along ST atum han ka rizam ateng si dak vi turong lo la port nilitum nili highlighted itum autonomous constituency ako ke long to vek ya pan claim vek la pen do ulang ke claim kang tu development ason abatay lo ni ninje
university ta West Karbi Anglong ta donangi lapen ke di Mahasau ta university donangi medical college ta di Mahasau haflong ta dovek nangji lapen medical college West Karbi Anglong ta dovek nangji nonamat ke itum East Pendam lote banga district kap jet si itum emetang district si damlong GTT la port ilito hatakta university lapen medical college ta donangi lapen la district ke thomangbong pharmacy kachar pharmacy school bivek nangji lapen bivek jia phansi ni liklem vek ko athema itum pharmacy a school ka porhelong lepen na jo pharmacy ke do an do wai ke jor an bang ke chia tum si joy jor chok ape halatum akipu aling si itum rong so ke thang da chini ne expired a medicine pi expired a do wai pi ni a date ke dam tang a do wai pi ni si jor horetiki la ka pa we date ja phan dum ing long a rat pharmacy kang pulong et ja phan do wai ke jor long et ja phan neli pharmacy a school ta la do district ke thom along ta li bivek ko na pen hamren ke college ave injin sumimi kipuge district headquarters tu ada college do ta atto habit aju college putin mimi la si non hadakta mesen college a hostel pen girls hostel pen boys hostel pen la pen principal professor atum a hostel a quarter mesen kim pivek ko la bang ke claim bek na ya lam la pen nonamat LP school do chot po ME school ka ve pen a job LP school ke pas tang atum arta ningkan krehini ningkan kreh homatum akahelo ni kilometer cap kresi an akeng benga damnang habit aju phere meme commanded kidnap that meme so marapan lapot lake LP school ke do thai an ke ME school tap bivek ko ha the dung aphi ke akahelo ke dam la lesson ka prek la lake heno halata heno setala bangke an phere meme melo that lapot si LP school ke do thai an ke ME school ke bivek ko lapen hospital ke bivek ko to war ka ve thai idum kungri piason jinam veliason lapen ke borpung tarapung ason lapen singhason along ya ipo hala jolin lapen ke wongjang lapen ke jirkai kierong lang meglu lang beni ka thoi lai hui ke dam tar long lai hui ke dam thai an nilitum towara bangke silam lakpo lapen ke lan chot takanilang haladak chu kukip aphan ke plum pomat karbiatum nang kathuruk amat la congress lapen BJP tu karbiatum a polling station lapen karbiatum a school anta dak long nit lapen silonia long van lap amar halatum non ke vote nang ipidunji aphan school nang dunji aphan kilometer troxi kep kilometer phok kep thom kep po anaka helu alang litum wang na kipu ke kuki ke flung pu ama akar bia tum kan rong kobat lo lagi ke claim dun la ke litum BJP congress tum si claim dun lo la pen congress tum habang so ta aning ki tipu ko pisi nang tum dak habit ke dona po dak ben dam serang no dam di polis nang nepo puson si kapapere tu situ halake karbiatum aron kachetin ni tiak apot lo lake la pot si nitum bangke non nili power long le ako sita nili jirkaing tierong ta polling station ako pon tu det lo la pen nili hala terangke tierong hala Dr. Lipson rong pieto marong ta ako polling station ako pon tu det lo lapen tarlong abang ke akimi polling station ako silam tu det lo hala kaprekan taga silam dia pan itu application PN lo non election tang lo te hala anta ako pe do tu lapo son taksi along arjulong ulo non ta karbiatum non inglong rat karbiatum amen polling station larpi lapo amethang polling station long amen ave ko nat lo de chirita thelong li la pot si non nili non nang litum pen kachonin rikang tum nang litum ta lam bali thang non rong asara tum an la pen ke servan kep atum an la pen hala
kukia tum tame, dimasa tum tame, lapen rengma tum tame, syama tum tame, garo tum tame, khasia tum tame, langdua tum tame. Alang litum amen. Nono mace langdun serak nangi polling election office along. Amen cepe do serak nangi. Do ke do pusipu. Amat online pen ke claim amat. Amen dak ke do nangi apot bang ha Rajasthan nang klang rom. Ha Gujarat nang klang rom. Lake la BJP tong ka bojat lo. Tribal atum election ka pe vote ka pe jok long le dia phansi la ke claim lo. Online ke join muchot akam putang det le non su muchot akam pe polo na claim rom. La pot la ke ilitum che chak nun dang nelo rat ke do ana tum thur pakra non apor dolang nili chini la ke arul do election nang le letik ke nang litum amen hala polling station ko nat ma ke do hala dang nang itum che pon thu serak no la ke claim serak masilo la pen BLO tum hanta choningri lo alang litum phere re pin pen athema itum kei aron si ke chedan la pot si BLO tum ta phere re pin pen non amat la voter list along amen ke chepe do to at dia phan rat atom phan inglong arat atom phan than vek nangji osomia atom phan adivasi atom phan than vek pape claim vek nangji la pen APHLC atom phan an ke CC committee atom la pen PS committee atom phan na choningri lo alang litum ta thur pak nang pola so kam ke claim ji ke athema ron ke chidan pule hilia ve pule ko pusi ke ka hai ujilama itum vote hello hililo kente ahili ave pulote lage ronta hayudilo lage kacheteng men lo ka hayune deji non hoki la potsi choningri lo ko kacheteng pulote lata lage violence se plan to det le pogante in some jin ben se claim nang ye pot la vote ki pilong ve ya phan kadu ve ta claim pro nang inon oto ke long ve ya phan ke la thue ni tu nge claim ve ko Dakar biang long akaprek di mahasau akaprek tami latuke alang litum akaprek sinangi ponda akaprek tami alang litum zeta lapen aku hala mupen ipu ponchat hadak bikok lo pohedi dakta nang biji phansi nelitum kachinia tengke DC office dak bibe ha birla long sige pon la DC office ke la ke jila porishad sige biji pu ponchat office sige biji pu la ke arlo pen itu machini dun ke laso pape claim long le det nangji jila porishad ponchat ke dak pape wan long le det nangi athema jila porishad ponchat ke wan lo pulote la ke constitution article 243M la pen jet c si la ke karkan lo la pen ponchat a law section 1 1994 and inkan ka selam a ponchat a law section 1 si la ke karkan lo la pen ilitum a culture ilitum ateng ajutang an ka pivir dia phansi la ke claim lo la posi ponchat ke la ke chia tu ma ponchat abang ke pedulong ledet nangi ilitum hala article 243D along ke top ilitum tribal tu ma ponchat la ke kuki ke tulsung waisa pulo rengwa ke injim tirupanyo songsat wen pulo lapen ke ring ma dun injim tirupanyo songsat wen pulo kuki tungge tulsung waisa pulo lapen dimasa tungge rajina iso kho pulo lapen khasia tungge dorbar snong pulo lapen garo tum aking nok ma pulo syama tum mupom chahuban pulo halasi donangi lake constitution along ke tok du lake ni tum claim ve ko election highlight Chakkalila खेती के क्लेम अकाउंट दी अथेमा किताब लोग का तोकलो इधर के चराई पुलते खेती क्लेम पिक नंगी लापेन दुकान दो पिक नंगी पहाड़ा के तो अथे दुकान ये दो पुलते इन लोग ले थक्सी इंगी जी के दी लापेन के लोग ले आ थक्सी हेम ता किम जी के दक्सी इंगी चिप जी जोकरन नंग थारले ले लो खेती क्लेम मुता लोग ले लोग सी इंगी क्लेम चिप जी के अंते जोकरन नंग थारले ले लो la potsi edet ka cherai pulo tante non aru nong ching di ta nang le thule po ile tom kheti claim vek nangi la pen ke dukan do vek nangi dukan ka pe dolong dia phan kheti ke claim long dia phan ne tu ma bang ke election ke hailo te thur pak ko claim vek pala thuke la pen ke riso o karjang atum non dak pen kan nang edo ha Chennai Bangalore Mumbai Delhi bethe kanang lo hadak thi da thi lo
Kiciar pum na si wanong lidet lo, dopik lo, ajahar di umpenan suta si kat lo, lason laki itum update akai ke vir akam laki, la potsi, la non halada kacong dam atum pan an, dakar biang long di mahasaw ang pong, nitum awar sai pi repo, la penke, dukan ake take do yapan, hardware a dukan ke do yapan, color kejor adukan ke claim yapan, electricals goods adukan apan, peri kejoy adukan apan, nitum ki piji loan sita nitum pidat polar risomar o karjang kantang business ke claim tek atum an, sita nitum choning rilo, aprang tek baco benang ni, loan ke long yapan pomat, enaman mohaba anun ka prega pan pangirong la pusana kam la ke claim nang nilo. Haki cia dom pan dukan nong pang ni turong kulo te lakai tang ale velo sono bangi. Keti claim puta along le do mat keti habang kecia dom pape claim rong ko bang ke lakai claim nang nilo. Emetang si claim nang ji la ke terak nang ni lakai. Bang Amerika te ri hidi ke claim mathata ki abigasi achi risi suri troxi e dona munis keti claim hada. Ili tu nge teng te it katerak bodi kiduk pun nang sini det napu ini ta duk edlon ta sita itu nge teng te ta hai he bodi Amerika te kilometer it teng te sai set ti lo ta ke Israel ta la putak tak lo la pen an ke johut Amerika long la pen Israel long ni tu nge dam vek lo kai ta teng te ki up ili tung pupu harlum pen lason harlum pen nang bidun kok itilu adake lage tesere puka lilake an te cholong si nang na pil hadaka an ta ave tu dat ken te dia adake him la pen la te sai sel adake terak nang nilo lake karbi inglong arat tu an ke tati ki apa lembe ha ason api pangreng nang ji chelong chai nong ka pangreng ya phan nili tum claim vek ji athema chelong chai nong pangreng lete hoor bede tikedi ahi pensi hoor se plangi kedi la pena jok ini tum along le non hoor kawe sai selo la posi chelong chai nong pangreng pik nangi chelong chai nong pangreng kulote lang da lang dun pe mi nangi han amethang pachupan nang papikien nang ring te ring po kama bangali sona bangali la pen ilitum bap ki phuga selet pen pot read bethe hidi bethe bap ke phuga selet pen pot dowai update titi bodi hala dowai apo lang along dun po chai nong chelong tum bap chu po lang along alang jun po thiruk titi bodi la pot si na itum bap ke phuga selet nang ni lage dowai pi nang ni la so bap ke phua kam ke anlote tu ma chai nong chelong phak vi bo an ta lage reng un elo itu mat hape menang ila so lambang pen emetanga mata prana mantala ke meme det ji special si hilo te pilo ke claim prank la nili ka ningye wara thai hui helo nili ke claim ke adu ya hoi puthang nang tum hin ben pilo ko adu ya hoi puthang japen ja hoi adu ya hai ke la ke ni tu ke che lang vek ko la ke ka ningye ya kam da velo la ba sada nal e case ke che lang long ri si ke che lai ke cha ka che rai ji putang det lo le adu ya hoi le ke che lang le det ji lang ma sana lipinis tulo chok de lo stahla nali la so prang kese tum nali fan jitu nali nomination file ke cancel ning pusi pus nali la tum han pilo lamboi pi alang litum choning rilo bang sarkar dong project det lo bang returning officer project det lo bang damn care hai returning officer nili fana pe 5 minit isi kan ni pidi sir candidate bahini dokok pulang thir tha sablam klar pi mas bang ini candidate le alang li ke lage dummy candidate nili tum nili pine jeplang det na poala nili nomination paper sadi athe non hoike ni tum kei kache roya kam se claim kan di bang ba se ke dan ke di bang kei ban si hala tum un ange ni lefana pi un energy ke claim ji ke la ma si ni tum ephl sipen do vek nei pu si alang li pan ni tum papi pi dun alang li ke chi withdraw det po nali tu sana tha akapre son dum la so pusan dum sa do bon hala tum ta la si bang kriket thom to kok lo ke Te la subuta na likar benglo ara pan ko message lo sir pg la non jitu non pan nali against ka che song kese tum han
lah hui patang nali pilo pui lagi nili ninjeng tung jelo kan ninje jita ninde se bharjak cho dalam